ní rud faoin Ghaeilge, tá míad ag déanamh rud tríd an Ghaeilge. Ní míad ag clé todhchaí na Ghaeilge nó rudí mar sin, just ag déanamh rud nua don chathair gná daoine agus daoine a bhealach chun na Ghaeilge socha. 360,000 duine i chathair bhaile lí gur míon nó Ghaeilge labhairt ar bhann níos rialta. As tú siúd tá Ghaeilge ag 164,000 duine ach níl an deis ach ag 6,000 duine an Ghaeilge a labhairt ar bhann léithú. Nuair a ág mé an scoil bhí Ghaeilge líofa agam, agus ní raibh mór an seansa a labhairt, tá sé dachar caitheann tú dul amach as do zón compordach chun grúpaí Ghaeilge aimsiú, tásúlagam go nachraíonn sé sin. Tá serviceí mór leathan agin, cosúla sport, parkna, leabharlann, teastáil agus customer serviceí go ginearálta. Caiimiid bhreanú ar na deisne agus an severas am leis an Ghaeilge agus na an beocht agus an foiinemh. Ardíonn An Chomhairle Chraiceáilte ceist anna himplaí. Dá mreanóch muid ar serviceí ile an Chomhairle sin cuasaí leabharlannaíochta, cuasaí tioncharach, cuasaí sport, cuasaí teastáil. An ilómad rud atá faoi scá an Chomhairle. Agus dá neireach muid linn féin, bhfuil éon rudí beaga go déit mu denmhan sin chun deisina leabhartha Ghaeilge a chur ar fáil don pobal. Cad iad na rudí go déiteach mu denmh. Breanú thart inniu tá ilómad smaoinemh atá anna láidir. Smaointetá agam ná trí serviceí tuairisóireachtach a chur ar fáil don 5 milliún daoine las na d'éireann a bhfuil ag amhlainn Ghaeilge. Agus ag leabhart amach na leabhart an smaoinemh agam. Tá sé buint le choras aantas Herbert, onas go maiid daoine sa phobal in an leabharlannaí cosúlam féin atá Ghaeilge acu. And tá daoine ann le Ghaeilge sa phobal a hastíanú chu Ghaeilge labhairt, agus tá leabharlannaí le Ghaeilge a hastíanú Ghaeilge labhairt. Caimmuid an gáthébh a chur I deagháil le chéile. Sin an rud go tastíonn wein denmh leis an Chomhairle Chraiceáilte. Tastíonn wein a thaispáint an damhmór gur bunan sár serviceí Ghaeilge agus sár serviceí poiblí, agus gur féidir rudí a dhéanamh trí Ghaeilge atá caighdeán duchreidte ard agus bannaí daoine luachas tú, sebhróidh sé saolta ar saoránaigh ach sebhróidh sé an tanga agus an chathair freisin. An smaoinemh taobh hir den Chomhairle Chraiceáilte go léir ná go bhfuil daoine ag éirí an Ghaeilge labhairt. Tá simime acu ann, ach caiimiid deis a thuirt dómh, right? Agus an slí is fearr chuna sin dhéanamh ná é dhéanamh agus tus ag déanamh rud ag an eile. So tá ag úsáid Ghaeilge fiú le cóirde nach raibh mé ribh seo. Gaciile ó búlam le cóirde bháin bíon leabhart leis as Ghaeilge agus sin an cúacht measam tá leis an Chomhairle Chraiceáilte. Sin an rud nuair tá tú óg agus fecinn tú na daoine fásta go nádúrtha ag labhairt le trí Ghaeilge, fecinn tú tá sé seo chud den síl chomach. Is féidir leis bheith mar chud den síl. Sin fear.